Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ sekizi, cumaaqşamı künü. Saba yaqalanılğan qırımtatar Ablâlim Ablâmitovnı yiberdiler. Qırım birdemligi cemaat teşebbüsi bildirgenine köre, o, Aqmescit İçki işler nazirliginiñ idaresinde bulunğan. Bundan evel FSBniñ yerli idaresinde bulunğan onıñ ömür arqadaşı Aycan yiberilgen edi. Ablâlim yiberilgen soñ, ilk evelâ oña qol tutmaq toplanğan semetdeşlerine yaqalanuv sebepleri aqqında aytıp berdi. Obvinyayut menya v tom, çto ranşe obşalsya s odnoy devoşkoy. Meni şimdi halqara qıdıruvda olğan qız ile qonuşqanımda qabaatlaylar. Sorğu keçirdiler, er şeyni resmiy olaraq yazıp aldılar, yiberdiler ve belki de daa çağıracaqlar dediler. Telefon ve bilgisayarım tutıp aldılar. Soñra qaytılacaq dediler. Ya şçitayu, çto ego pravo na zaşçitu bylo narusheno. Menim fikirim böyle, onıñ mudafaalıq aqqı bozuldı, çünki men muracaat etken Qanun qoruyıcı organ bile qalmadı. Em İçki işler nazirligi, em FSB, em İçki işler nazirliginiñ taqiqat idaresine, em aşırıcılıqqa qarşı merkezge. İç birinde adam ne yerde olğanı aqqında malümat berilmedi. Ablâlim Ablâmetov ne yerde olğanını bilmey edik. Bugün qanunsız sürette ilhaq etilgen Qırım yarımadasında Canköy rayonınıñ Qalay yani Azovskaya qasabasında Rusiye quvetçileri yerli sakin Halil Ablâmitovnıñ evini tinttiler. Qırımtatarnıñ evi tañda tintlemek başlandı. Qanunsız tintüvni üç maşinanen kelgen tahminen 20 quvetçi keçirdi. O vaqıt evde beş qoranta azası, olardan birisi bir yarım yaşlı bala bar edi. Tintüv vaqtında esli-başlı baba yarımada evlerine eki kere acele yardım çağırtıldı. Tintüvden soñ ev saibiniñ oğlu ve yüklü kelini yaqalanıldı ve ayrı maşinalarda belli olmağan yerge alıp ketirdiler. İşğal akimiyeti olıp keçken vaqianı tefsir etmek red ete. Öz nevbetinen Ukraina Tış işler nazirligi Qırımdaki qanunsız tintüvlerni takbih etti. Bu aqta öz Twitter saifesinde nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa yazdı. Onıñ sözlerine köre, Rusiyeniñ maqsadı, Qırımnıñ tamır halqını yoq etmektir ve cinayetlerniñ episi isbatları halqara mahkemelerine berilecegini de qoştı. Radioda ukrain yırları kvotasınıñ faizi 35-ke arttı. Bu aqta öz Twitter saifesinde gumanitar meselelerinde naziriniñ birinci muavini Vyaçeslav Kirilenko yazdı. Devlet tilindeki yırlarnıñ kvotası kün devamında saat yediden saat on dörtke qadar ve saat on beşten saat 22-ge qadar olmaq kerek. Bunıñ ile bugünden başlap ukrain tilindeki yayınlarnıñ miqdar faizi eñ az 60 olmalıdır. Bu yerde haberler, taliliy ve eglence yayınlar aqqında aytıla. Kvotalar 2016 senesiniñ yazında parlament tarafından teyinlengen edi. İcadiy istidatlı Ukraina, Kıyivde ekinci kere medeniyet ve istidatqa bağışlanğan halqara forumı keçmekte, bu yerde iş adamları, biznesmenler, sanatçılar, ekspertler toplaşacaqlar. Olar birlikte Ukrainada icadiy istidatlı alanınıñ inkişafını muzakere etecekler. Forum eki kün devam etecek. In the EU, many member states are. Avropa Birliginde çoqusı memleketler kendi icadiy sanayını iqtisadiy ösüvge ketire bilecek tarzğa çevireler ve neticede çoqça iş yerleri peyda ola. Ve biz eminmiz ki, Ukrainanıñ bayağı icadı bar. Aytqanımda turam, çünki bu yerde bulunğanımıznıñ esas sebebi, genç ukrainler içün iş yerleriniñ sayısını arttırmaqtır. Bugün Ukrainada IT saası efsaneviy olmaqtadır. O aman episi saalardadır, bölge inkişafında, işlenüv saasında. Tam bu sebepten IT saası diger saalarğa ğayet büyük tesir etken saadır. Bu em qurucılıq, em çiftçilik, energetika ve diger yönelişler. Amerika Birleşken Devletlerinde bütün dünyadaki kommunistik rejiminiñ qurbanları añıldı. Bu aqta tünevin Kommunizm qurbanlarınıñ milliy añuv künü munasebeti ile Beyaz ev yayınlağan bildirüvde denile. Metinde totalitar rejimniñ basqıları neticesinde 100 milliondan ziyade adam öldürilgeni aqqında yazıla. Bunıñ ile 1932, 33 seneleri suniy açlıq neticesinde elâk olğan ukrainler de añıldı. 1917 senesi Rusiyedeki bolşevikler inqilâbınıñ şaatları oldıq. Bu azap çeküvler, basqılar, ölümler edi. Kommunizm adamlarnıñ ayırılmaz aqqını basıp ala, neticede din serbestligi, hususiy mülk, söz serbestligi yoq etile. Bu deşetler ukrainlerni mahsus açlıqqa oğrağan vaqıtları, Rusiyeler büyük terror vaqtında ortadan yoq olğanda, ölüm meydanlarında kambocalılar ölgende, Berlinde ise qaçmaq istegen vaqıtları atışlar olğan zamanlarında olğan edi. Cenübiy Kaliforniyanıñ Tauzand Oks şeerinde atış neticesinde 12 adam elâk oldı, daa on ekisi yaralandı. Ücüm etken kişini qanun qoruyıcılar atıp öldürdiler. Elâk olğanlarnıñ arasında şerif yardımcısı. Ücümci çarşenbe künü yerli vaqıtqa köre gece barğa basıp kirdi ve ziyaretçilerge qarşı ateş açtı. O yerde tahminen 200 adam buluna edi. Öz közünen körgenlerniñ sözlerinden, ücümci daa tütün şaşkalar qullandı. Qanun qoruyıcılar taqiqat keçireler. Men oynay edim, dostlarım ise qapu yanındaki sofra başında otura ediler. Soñra atış eşittim, aylandım ve olar ateş açqanlarını kördim. Bir qaç saniyeden soñ adamlar, Yerge atıñız! dep qıçırmaq başladılar. Öyle bir şamata edi ki, er kes yerden köterilmek istey edi. Soñ bir oğlan maña köterilip kettik dedi. Kürsüni başım yanında tuta edi. Onıñ ile çıqmaq içün pencereni sındırmaq tırıştıq. Neyse bunı becerdik ve qaçıp oldıq. Men qapu yanında edim, ögey babam ile laf ete edik ve bir vaqıt patlavlar eşitilip başlandı. Üç ya da dört adam kire. Men yerge yattım. Başımı köterip bağça söldürilgen qaravulnı kördim. Ücüm etken adam tütün şaşkalarnı atqanını kördim. Kassa cihazına yaqınlaşıp ateş açmaq devam ete edi. Ukraina memleketler arasında serbest ticaret mıntaqasınıñ yaratıluvı aqqında Qıtay ile mesleatlaşmalar keçirmege başladı. Taraflar Pekinde keçken ilk Ukrain-Qıtay iş forumı vaqtında bunıñ aqqında añlaştılar. Ukraina ve Qıtay ticaret sanayı palataları işbirlik aqqında memorandum imzaladılar. Bunıñ ile forumdaki çatışuvlar neticesinde 500 milliard dollarlıq yañı yatırım leyhası olacaq. Ukrgidroenergo ve Elektroinjiring Qıtay milliy şirketi Dnistrovska gidroelektrostantsiyasınıñ üçünci qısmınıñ urulışı aqqında vesiqa imzaladılar. Forum, який відбувся, і конкретні угоди, які ви бачили. Keçken forum ve siz körgen añlaşuvlar, episi bu, kerçek leyhalar çerçivesinde strategik ortaqlıqnıñ quvetleştirilüvidir. Biz yol haritasını yaptıq, o yılnıñ soñunda qadar azır olacaq. Bu programma beş yıllıqtır ve sadece ihtiyacımız olğan ve global meselelerni çezmey. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.